Syalom hubata haganupan. Puka hitama acara partonggoan keluarga borngin on, Jumat tanggal 24 April 2020. Model kebaktianta model B. Bere hanami panorang untuk saat teduh 10 detik. Amin. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Naibata ni sagala naibata, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan ni sagala tuan, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na mambahen sahalak si hahalongangan banggal, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manompa langit marhite hapentaran, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na paherbang tanoh i atas ni bah, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manjadihon panondang na bolon, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Mangkatahon tarima kasih ma nasiam bani Naibata i surga, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja Siparmona, na dob manaluhon kuasa ni sibolis ampa hamatean. Pujion nami do goranmu, halani banggal ni idop ni uhurmu bennami. In ma marhite na totap Ham sirsir patumpuhon hanami, na loja anjaha na buratan halani dosa nami. Sai holong ma atemu mangidah hanami. Sai roh ma Ham hubennami kumpulan nami on. Mangajamkon idop ampa holong ni atemu do hanami roh hu lobeimu. Jalo anjaha palua Ham ma hanami, ase sintong hanami manggoluh na baru, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma hanami. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 6, ayat 1 das hubani ayat 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Roma bindu 3 ayat 1 das hubani 8. Adong do hasurungon ni Jahudi. Ase aha ma hasurungan ni Jahudi, anjaha aha ma guna ni parsunaton ai? Bue do ibagas haganup, parlobe ondosan ni hata ni Naibata do sidea. Ai sonaha, anggo seng porsaya deba, mintor halani na so porsaya ai ma sidea gabe seda habujuron ni Naibata? Seng sonai. On do tene, parsintongan do Naibata, tapi Parladung do haganup jolma songon na tarsurat in. Ase pintor ma ham bani hatamu, anjaha monang ham ibagas panguhumonmu. Tapi anggo hagedukanta mambahen jongjong hapintoran ni Naibata, aha ma sihatahononta? Ai na so adil ma Naibata anggo ipadalan ringisni? Sahap hajolmaon do sahap kai. Seng sonai, ambik sonai, ija ma taruhum Naibata dunia on? Tapi anggo ladung parbagal habonaron do ni Naibata gabe hasangaponni, mase uhumonni ope ahu songon pardosa? Ai lang dearan ma horjahonon hita na masambor ase roh na madear? Patut do hona uhum halak sisonai ai. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marambagaskonsi. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 195, ayat 1 pakon ayat 2. Marsada ma hita ibagas tonggo. Tarima kasih Tuhan, ibere Ham pe panorang on bannami boi hanami ibagas na horas jorgit bapa inang, age pemuda ronsi niombah nami i keluarga nami masing-masing beribadah, berkebaktian mamuji pasangap Kam. Sihol hanami manjalo hatamu, marsahap ma Ham, domma sirsir hanami manangihon. Ibagas Jesus jaloon hanami riap pakon tonggo on. Amen. Syalom banta ganupan. Syalom. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani partonggoanta borngin on, ibuat do i humbani 4 Musa bindu 14, ayat 17 das hubani ayat 19. Sonon ma ihatahon ijai. Sonari pe sai marmulia ma gogok ni Tuhan in, songon na dob pinagakkonmu, ai nimu do. Lumbang do uhur ni Jahowa anjaha paridop ni uhur banggal. Marpangulaki do uhurni mangidah hajahaton pakon palanggaron. Tapi seng palopason ni maluah humbani uhum anggo halak parsalah. Sai balaskononni do hajahaton ni sagala bapa hubani anakni ronsi sundut patoluhon pakon paopatkon. Marpangulaki ma uhurmu mangidah hajahaton ni bangsa on, romban humbani hinabuei ni idop ni uhurmu, anjaha romban humbani paroktou ni uhurmu mangidah bangsa on singgan Masir nari ronsi nuan. Ai ma dasni. Syalom. Syalom. Bapa inang, na maposo age anak sekolah minggu kuria na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Das bani panorang on, Domu hubani situasi ta bei, markebaktian i rumah tangga ta masing-masing do hita mandinguti partonggoan. Tontu langa pakurangi on bani haganup naha parsombahonta, naha panandaionta hubani Tuhan. Bani marhitehon ni ai, lebih jelas pangakuanta, lebih takkas age panandaionta pasal Tuhan in. Halani skop ni kecil di tengah-tengah keluarga kita masing-masing. Bapa, Ibu, ronsi niombahta. Nah, halani ai, ambilanta sadari on, bani borngin on, paingatkon hubanta bahwasani i tongah-tongah pardalanan ni bangsa Israel, start pertamanya setelah keluar dari perbudakan bangsa Mesir adalah mereka berada di Gunung Sinai. Sompat pala do sadia satahun i Gunung Sinai. Anjanah sangat bersejarah do i tongah-tongah ni bangsa Israel pasal Gunung Sinai on. Ibotoh hita takkas, ijon do ibere Naibata hubani Musa 10 titah ni Naibata. Ijon do homa terbentuk naha pengorganisasian ni bangsa Israel laho mandifar, laho mardalan sadia holi manuju tanah bagak-bagak. Anjanah ijon do dong holi klasifikasi ni dong malim, adong sipambobai, ai ma na ipimpin oleh Musa pakon Josua age Kaleb. Anjanah ijon do holi ibahen na igoran tabut perjanjian. Nah, halani ai marhitehon buku 4 Musa on paingatkon hubanta, dong honsi takkas do haganup aturan ni ai dengan petunjuk tabut perjanjian yang mereka imani adalah lambang kehadiran Tuhan. Baru ma itoruskon sadia pardalanan manuju tanah bagak-bagak ai. Nah, hubanta ganup Bapa Inang, tentunya ini juga menjadi perenungan i tongah-tongah ni goluhta. Langa dong na masa i tongah-tongah ni goluh on tanpa pengetahuan Allah. Lang adong na lang terkendalihon i dunia on, anggo idok uhur ni Tuhan laho manangani persoalan atap aha pe ai. Itu sudah dibuktikan dalam perjalanan bangsa Israel dari Gunung Sinai menuju tanah perjanjian. Tapi hubanta ganup Bapa Inang ronsi niombah ni kuria in, haganup na maribadah hita i rumahta bei. Adong persoalan. Ketika domma jenges ai ipaboa oleh, katakan, Musa bani panorang ai sebelum borhat sadia hum Gunung Sinai. 3 hari dassa panorang ni domma marungut-ungut bangsa in. Lang pala dokah. Hanya selang 3 hari ketika mereka berjalan dari Gunung Sinai, domma bahat tuntutan ni sidea hubani si Musa. Lohean hanami Musa, aha do sipanganan tongah-tongah ni pardalanan on? Lang ia hampok hanami aman, lebih aman do i Masir ronsi i pardalanan on. Nah, hubanta haganupan, tontu hunjon ma ase dong ungkapan bangsa Israel terkenal dengan hahenghengon ni, ketegartengkukan ni. Halani tongkin dassa boi sadia fokus mangidah Tuhan, dob honsi ai mereka berubah fokus mangidah aha haporluan ni, aha na idah ni bani goluh ni sandiri. Tontu ni on pe bani posisi situasi ta sonari, na ihaporluhon fokus kepada Tuhan. Nah, halani hubanta haganupan hita na hinarga ibas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Bangsa Israel bersungut-sungut dan tidak percaya akan kuasa Tuhan. Padahal faktanya Allah telah secara besar-besaran mengeluarkan bangsa Israel dari perbudakan Mesir. Allah menyertai di padang gurun. Allah memberi makan minum di padang gurun dan menyelamatkan mereka dari musuh-musuh. Tapi dengan gampang mereka melupakan, meninggalkan Tuhan. Sehingga isobut i atas ni teks on, berapa lama lagi bangsa itu tidak percaya kepada-Ku? Sekalipun sudah ada tanda-tanda mujizat. Ai ma na ihatahon ni Naibata hubani si Musa. Berapa lama lagi bangsa itu tidak percaya? Sekalipun sudah ada tanda-tanda mujizat. Sehingga dalam ayat yang ke-12, Tuhan memberikan, katakan, yang disebut hukuman. Papaonku ma sidea marhite sampar, anjaha siapkononku ma sidea. Tapi hubaen pe ho gabe sada bangsa banggalan anjaha gogohan humbani sidea. On paingatkon, ketika di tengah-tengah situasi yang rumit sekalipun, dituntut bagi kita ada kesetiaan. Karena kesetiaan itulah yang menjadi keselamatan kita dalam perjalanan berikutnya. Tuhan itu panjang sabar. Na halani isobut do bani teksta on. Sonari pe sai marmulia do gogoh ni Tuhan in, songon na dob pinagakkonmu, ai nimu do. Lumbang do uhur ni Jahowa anjaha pali do ni uhur banggal. Marpangulaki do uhurni mangida hajahaton pakon palanggaron. Tapi seng palopasanni malua humbani uhum anggo halak parsalah. Sai balaskononni do hajahaton ni sagala bapa hubani anakni ronsi sundut patoluhon pakon paopatkon. Artinya, hubanta haganupan, dalam perjalanan kehidupan, ketika seseorang mau melihat dirinya ke dalam dan tunduk sujud kepada Allah, mengakui dosa-dosanya, saat itulah Tuhan akan mengampuni segala dosanya. Tapi bagi orang-orang yang tidak sama sekali mampu melihat dirinya ke dalam dan tidak mengenal siapa dirinya di hadapan Allah, tentunya hukum itu juga berlaku. Nah, hubanta bani panorang on, boi do aplikasihon hita bani suasananta pandemi COVID-19 on tene. Tentunya yang diharapkan age partonggoan i rumah tangganta marianan sonari i rumah, ase paulak hita lebe uhurta hu bagas. Mangida karya Tuhan, mangida habanggalan ni Tuhan, maka Tuhan akan menyelamatkan. Tetapi bagi orang-orang na tetap hanya mampu memikirkan dirinya dan kesenangannya sendiri, tentunya Tuhan bisa memberi hukum. Nah, hari-hari ini, kalau kita boleh jujur, banyak orang sudah khawatir, banyak orang ketakutan. I tongah-tongah ni masa depanni, i tongah-tongah ni keluargani, i tongah-tongah ni lingkungan pakon na ija pe ia marianan. Tapi di sisi lain, lang homa boi pungkiri hita, halani ketakutan-ketakutan ai bahat do homa lambin roh hubani Tuhan. Martonggo, marrogo, mau dipimpin oleh Roh Kudus dan berbalik dari jalan yang tidak benar ke jalan yang benar, sehingga paimahon idop ni uhur ni Tuhan, kita diberi keselamatan. Ai do janji ni Tuhan. Banta haganupan, hatahonon nami ma sonon, padang gurun ini adalah universitas kehidupan. Umat Israel dididik, ditempa menjadi umat yang tidak cengeng. Mungkin ini juga berarti bisa menjadi, katakan, perenungan bagi kita. Kejadian bani panorang parpudi on, boi do mambahen goluhta terdidik, boi do mambahen goluhta terpelajar, tangguh, mampu menguasai keadaan sulit sekalipun. Tontu, gurun pasir dan padang gurun bagi umat Israel ini menjadi sekolah iman. Artinya, menjadi umat yang setia kepada Tuhan karena mereka bisa hidup bukan karena kekuatan dan kelihaian mereka, namun murni karena karya dan perbuatan penyertaan Tuhan. Belakangan on hurecek hita be, hunja ma kira-kira boi buat hita titik aman. Anggo dari segi pengamanan hubani haganup, lang mungkin boi hona virus Pangeran Charles. Anggo humbani, katakan, humbani gizi pakon na legan, lang mungkin boi hona virus misalni bupati, wakil bupati, pakon pejabat-pejabat negara misalni tene. Namin, anggo dari segi hunja i, lang imungkinhon sidea boi hona. Tapi idah hita ma, memang ini murni adalah sekolah iman, sekolah pendidikan untuk mempelajari hidup kita ke dalam. Sehingga saat-saat sekarang, hari-hari ini, boi hita tunduk hubani Tuhan. Huria, tawak hita pe halani jorok pakon halani kotor. Hita liat pemulung, hita liat age halak na marhakurangan ai. Seng adong homa sidea na hona, anggo ai ma baen hita ukuran ni halani jorok pakon kotor. Nah, halani ai, Diharapkan banta harus setia dan melihat Tuhan dan mau mengikut Tuhan dalam kesetiaan. Dengarkanlah Dia, lalu lakukan perintah-Nya. Maka sebaliknya Tuhan akan bertindak dalam kehidupan kita. Amin. Martonggo hita. Terima kasih Tuhan. Idok ni uhurmu mangkasomani ngolu nami. Das bani panorang on, iahapkon hanami do ai. Mambahen boi hanami mandoding manangar hatamu, age bani partonggoan rumah tangga borngin on i rumah tangga nami pe. Na halani ai Bapa, itonggohon hanami secara khusus haganup pagori ni kuriamu, ronsi age para pamarentah pe na mamimpin hanami, ase boi hanami manggoluh ibagas hikmat pakon keteraturan. Tontu ni ai parlobei mangarahkon kesetiaan hu Bamu. Dob siai idalankon hanami ma ai proses demi proses mambere haluahon, mambere keselamatan, songon parborhat ni bangsa Masir hun Gunung Sinai manuju tanoh bagah-bagah ai. Holong atemu Bapa, tarima kasih Bamu, ibagas Kristus Jesus, jalo ma hanami riap pakon tonggo on. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 252 ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita. Ipuji ipasangap hanami do tong goranmu Bapa. Halani mangahap do hanami bani pangkasomanimu hu nami das bani borngin on. Jala tongon Bapa, ibere Ham ope kesempatan hu nami, tarlobih jemaatmu GKPS Cikarang, ai ma na laho mamuji pasangap goranmu Bapa. Bapa, bani panorang on, mangadokkon partonggoan do hanami Bapa, i rumah nami be, ai ma jemaatmu GKPS Cikarang, mulai sektor 1 das bani sektor 6 Bapa. Ai ma halani situasi sonari, na maningon hanami Bapa manjaga jarak, halani bani panorang on, ai ma adong Mamorip na baru Bapa, janah iaturhon do hanami ase mambahen partonggoan Bapa i rumah nami bi. Halani ai Bapa, elek-elek nami hu lobemu, pasu-pasu Ham ma haganupan pamijian nami Bapa, age pe i rumah nami bi hanami mangadongkon partonggoan, mangelek hanami tong hu lobemu, sai Ham ma tongtong na mambere semangat uben nami kuriamu, ase ringgas hanami Bapa mangadongkon partonggoan nami si sahali saminggu Bapa. Tuhan Yesus, bani panorang on martonggo hanami hubani hasoman nami na i bagas pemulihan Bapa, ai ma Bapa Samas Besman Damanik na i bagas pemulihan. Ham ma tongtong na mambere gogoh Bapa, hamalumon ase boi podas ia sehat, boi marhorja songon na somal Bapa. Songon ai homa Bapa, atap adong homa hasoman nami anggota jemaat GKPS Cikarang Bapa na i bagas na hurang sehat, na i bagas pemulihan. Haganupan ai iondoskon nami hubamu, Ham ma tongtong na mambere hamalumon. Tuhan Yesus, bani panorang on, na ija tongon Bapa, na berlakuhon tarlobi uben nami i Cikarang on, ai ma PSBB na berlakuhon pemerintah Bapa, na ija tongon Bapa, maningon do hanami bahat i rumah Bapa. Halani ai Bapa, bue do Bapa na targanggu, tarlobih ma i Bapa hubani ekonomi Bapa. Halani ai Bapa, elek-elek nami tongtong hubamu, Ham ma na mangkasukuphon Bapa, aha porlu nami Bapa. Dan mangelek nami tongtong hubamu, bani peraturan na ibahen ni pemerintah i tongah-tongah nami Bapa, boi ma tongon Bapa mangkorhon penyelesaian masalah, ai ma pandemi Corona 19 Bapa, boi podas salose, ase boi hanami use Bapa martumpu, i ma na laho mamuji pasangap goranmu. Tarima kasih ma ihatahon nami bamu Bapa, ipadas nami ma tonggo elek-elek nami on, i bagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 11, ayat 1 pakon ayat 3. Ibagas tonggo hita, ilahkon hanami mangkatahon tarima kasih hubamu Tuhan, bani na mangadongkon partonggoan rumah tangga hanami bagas borngin on Tuhan. Boi tongtong hasoman nami na laho pardohot bani partonggoan rumah tangga nami be Tuhan. Tapi na pos do uhur nami bani haganupan pangindoan nami bagas rumah tangga, te tetap do in berehkononmu huben nami marsada-sada. Ro si haganupan Tuhan, na laho sipangindoan nami hu Bamu, Ham ma tongtong na marcampur tangan ibani keluarga lepas keluarga Tuhan. Sonai ge Tuhan martonggo hanami hubani haganup parguru ni kuriamu, na dob sirsir manjalo manangihon hatamu na mapansing in, bere Ham, tambahi Ham pasu-pasu huben nami, ase dapotan hanami haganupan Tuhan. Ro si na padaskon ambilan homa ibagas borngin on Tuhan, hasomani Ham, janah tambahi Ham ma rajoki huben ni siboan ambilan bagas borngin on Tuhan. Tongkin nai Tuhan, bahat hanami na laho mardomu sirang harumahan nami be. Sai Ham ma tongtong na mambere, na padaskon, pakon na mangkasomani hanami, atik aha pe aktivitas nami ibagas borngin on Tuhan. Ro si haganupan Tuhan, pelayanan-pelayanan na dob sirsir manang na laho sihorjahon nami, Ham ma tongtong na mangkasomani haganupan Tuhan. Ro si haganupan parguru ni kuriamu, humbani PHMJ das hubani haganup ketua-ketua seksi Tuhan, Ham ma tongtong na mamasu-masu si haganupan, ro si jemaatmu sonai homa Tuhan. Ia tasai haganupan Tuhan, tonggo nami on, na ndang hurang sempurna, ibagas hanami on, ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 411, janah ayat 1 pakon 2, janah sanggah mandoding hita patumpu hita galananta. Paunduk hita uhurta, martonggo hita, ondoskon hita ma galananta hubani Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe roh do hanami hu Bamu martarima kasih, jaha mangkamalaskon hatamu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearan ni horja i tonga-tonga ni kuriamu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasumu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai tapapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuhmu i nagori on songon i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on ari-ari, asa pasu nami songon pasu nami bani Bani dosa na so mardosa dompak hanami. Unang hanami pobaya hu parwajuan, paluah hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, ampa hagogoon, ampa sahapus sadokah-dokahni. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni ate ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amin. Shalom ma banta haganupan.